Après la bataille, Victor Hugo. Après la bataille, mon père, ce héros, au sourire si doux, suivi d'un seul hussard qu'il aimait entre tous, pour sa grande bravoure et pour sa haute taille. Parcourait à cheval le soir d'une bataille, le champ couvert de morts sur qui tombait la nuit. Il lui sembla dans l'ombre entendre un faible bruit. C'était un Espagnol de l'armée en déroute qui se traînait sanglant sur le bord de la route, râlant, brisé, livide et mort, plus qu'à moitié, et qui disait « à boire par pitié ». Mon père ému tendit à son hussard fidèle une gourde de rhum qui pendait à sa selle, et dit « tiens, donne à boire à ce pauvre blessé ». Tout à coup, au moment où le hussard baissé se penchait vers lui, l'homme, une espèce de mort, saisit un pistolet qu'il étreignit encore. Et vise au front mon père en criant « Caramba !» Le coup passa si près que le chapeau tomba et que le cheval fit un écart en arrière. « Donne-lui tout de même à boire, » dit mon père.